Jotono lamsogo haino taisa ani tini ni kwtal vlog o, tai puilano jotono no happy Boisu. Hwnkhe tabuk hwnkha khe tini tei salo hwnkha khe tamo miya bo chakha bui baksa, hwnkhe tini hwnkhe chwng chanai, tini tei salo hwnkhe chwng mwkhwtwng abo kaisa khe song chanai, abono tamo hwnnai bithi da hwnnai, bithi hinwi hwnlaio, hwnkhe amo songwi chanai tini hwnkhe ang. Tini do nogo ang saichung singnai, ama bai ani logi hwnkhe tini o moini Boisu mai khlai rwna bagwi borok para o thana nai tong ta. Hwnkhe chwng tini belai khe bai khnai se jabonai nogo. Hwnkhe tei mwnai songbo tini phainai ta, hwnkhe borok bai ang puila hwnkhe borok bai ang Khowai ni phainai, hwnkhe ang para o lai thangnai ta, o Boisu mai khlai rwma jaga o. Hwnkhe ang paikha hwnkhe sariko borok nogo phaisinai ta. Hwnkhe abono tabuk o mwkhwtwng baksa saijak bai, obo hwnkha hwnkhe ama sai tonbaikha ta mwkhwtwng baksa. Sabo sabo bithi kholcha baikha, comment khai sabai di. Ang hwnkha hwnkhe tini se chanai. Tongo. Sai pai baikha, oro tam tam kwnai di thaichuk rok bo rijak. Tongo kwbangma oro lubia rok, jaga thakwtwi, khama, dalo busu, milok bo. Tabuk hwnkhe sejena bwlai bai pudina bwlai, hwnkhe tei phantok thaisa khagrana. Hwnkhe 18 kaisa 19, 20, 21 khose hwnkhe thaipung sok phaiya kho, thaipung sok phainai nok ganani moi rwphainai ta thaipung hwnkhe. Tabuk hwnkhe moi songna oro thaipung nana bagwi thang tongo ang, thaipung na phaidi hinwi sahoro hwnkhe ba tengwi thaipung nana thang tongo ta. Hwnkhe bono ringmani hwnkhe bo ayang tola se hinwi sao, yang tola se phaidi, yang ono thaipung khakjak hinwi sao hwnkhe ba atwgwi ang tabuk tola thang tongo ta. Hwnkhe thaipung thaini do kotor thaisa chikon thaisa khakjak bo hwnkhe ano kotor twlangdi hinwi sao, hwnkhe ba ang no chikon khosa kha ta. Hwnkhe tanwi rohorna da hinwi sao hwnkhe ba nangya hinwi sao. Ha? Nangya. Chini nok no tanwi kwlangdi hinwi sai rwnai. Thaipung nahani phaimani sikil lengkha, tamni nang sori lengkha saisi manliya. Hwnkhe thaipung no hwnkhe bono tanwi kwlang sidi hinwi sanai ta bo tabuk, bo tabuk thana nai tongo hwnkhe ba thaya sini tanwi kwlangdi hinwi sanai ta. Songnani bagwi rabra. Tei tandi. Ni rwchara ni bwsago. Thaipung se sitra langmani hai chepta chepta. Nil yang khe nil bangmani bangmani bini o thaipung. Thele thogo se awan rosong chakha thaipung mui thogo. Yang khe nil bangmani thogo. Haiba omo hai thaipung kwkhwrang khe mui thogo nungya da. O khikrong ta siyang tei tanu di. Kwchar tei. Abo ya, iyo bo se. Kwchar tei, ya mai khe. Nogo saichung kwlangjak kha, hwnkhe le kabima kaiba lengsajak. Aha, kharma chingkajak. Chwng ma thangya nungya da belai ki, doga rok phiyokna nangya. Chwng nok mwrwkna se. Thana nailaikha borok. Tamni se satung tongkha tini. Ma satung tongmani. Doga soi ri rwgwna. Bisingtwi doga soi ri rwbaikha. O thaipungno tabuk helapnai. Abo bising. Niramis songna naima jaga o tamjani tejpata tei moso kwthang haching, hwnkhe darchini bukur, elachi, long amswkno rwnai, hwnkhe paspuron. Yang thok bo hakur tulung tulung chari kok swi tongkha. Tabuk o jaga o tejpata belai rwi sinai. Obono bo ang thepung bai baksa rwsinai, thakwtwi, thaichuk, phantok, hinkhe khamkha, baikang, khama tong. Tabuk ri rwsinai ta. Mui songmani bo munkha, kwtak last o hwnkha hwnkhe ghee rwgwna ghee, o ghee bo kwrwi khe paina naikha tei kisisa obono rogwi rwnai. Mami rok songwi paibaikha, hwnkhe songwi paiwi ang bo tukuya kho. Tukuna swkang o khumno sugrana, obo Blacky no kan rwnani tini khum. Bono bo prum prum khlai rwnani. Bini bwskango soi kok sai manya, chala kok rok se ma sao prum prum hwnwi, hwnkhe prum prum khlai paimani yagulo bono obo khum kan rwnai ta. Semano bo kan rwo, semano khe ama kan rwkha ta. Tini ama song kwrwi khe ba ang kan rwsinai ta bono. Kuchiyama bubar khum khagwi narwkjakliya, hwnkhe ang bo khakjakliya, hwnkhe ang obo ama phungo bo lama himtwi khum kholmani ta, hwnkhe obono no kisa nawi bono kan rwsinai ta. Tukuri paibaikha Blacky no, hwnkhe bo tabuk sak hui tongkha. Puila khe bono sat saka se chatai bo, boi rwma bwla, khe ba sat saka thangwi kwrwijakha, hwnkhe ang bo yango se bojak, hwnkhe khaprum phaijak kha bo. Hobaikha. Thani akon, sat saka satung tongwi thani. E, thani sat saka o. Thare, kasare wala. Ari, kasare wala, kasare. Kok khnai tong, kasare, kasare. Bari birat khum kan kha, nwng bo kan di. Kwlai thangbai na khum le, bo bai jang rwjak mang, jang rwjak mang. Wana nai sasuna nai tong hwn hojagwi se sasu rakliya. Mai chagrana tabuk hwnkhe ma phaisuka. Saichung siring siring khe chai tongnai. Ang chai paikha hwnkhe Blacky no chara sinai ta mai. Ang tei kunu mui songya, o mui mungsa no songo. Hinkhe tini ni vlog ani oro no paikha, taisa kwtal video norok bai malaiya no. Jotono no hambai ani vlog no yaphang ni simi paithak jora twi nai tongmani bagwi.